ביינאכט, אין די טונקעלע צעל, ארומגענומען מיט גויים, ווען דער רבי האט געהאלטן נאך א שווערע טאג, און איז געליגן צוקלאפט און צוביילט, און ממש נישט געקענט רירן קיין אבר נאך די אלע מערדערליכע קלעפ, דווקא דעמאלטס פלעגט זיך דער רבי שטארקן און האט דאן פארפאסט הארציגע הייליגע ניגונים און אפילו פרייליכע ניגונים וואס האבן אריינגעבלאזן אין זיין הייליגע נשמה א טרייסט און א האפענונג אז ער וועט נאך אמאל באפרייט ווערן. די וויי געשריי פונעם רעבן איז אנגעקומען אויך קיין אויסלאנד, און ווען די עסקנים זענען דערפון געוואר געווארן האבן זיי אנגעהויבן שתדל'ן ביי די רומענישע רעגירונג אז מען זאל ארויסלאזן דעם רעבן, מען זאל אים באפרייען. אבער פארשטייט זיך אז די רומענישע רעגירונג האבן בשום אופן נישט געוואלט ארויסלאזן דעם רעבן. האבן די עסקנים זיך אריינגעלייגט בגוף ובנפש אנצוקומען צו הויעכראנגיגע רעגירונגלייט פון לענדער איבער די וועלט וואס קענען לייגן דרוק אויף רומעניע אז זיי זאלן ארויסלאזן דעם רעבן. אזוי זענען זיי געוואר געווארן אז דער הויפט פון די יו-ען, איינער וואס האט געהייסן מיסטער דאג האמערשילד, ער וואלט געקענט האבן א מעגליכקייט צו ארלעדיגן א באפרייאונג פארן רעבן. יעצט האבן די עסקנים געזוכט א איד וואס האט אפשר גוטע באציאונגען מיט אט דעם מיסטער האמערשילד, כדי אים איבערצורעדן און אנצואווארעמען ער זאל מסכים זיין צו רעדן מיט די רומענישע רעגירונג. ביז איינער איז געוואר געווארן אז אין שוועדן וואוינט עפעס א רעביי, דאס הייסט א רב פון א מאדערענע קהילה, וואס דער רעביי מיטן נאמען קורט ווילהעלם איז אין זיין יוגנט געווען א נאנטער פריינד מיט דער יעצטיגער הויפט פון די יו-ען, און אזוי ווי ער איז דאס געוואר געווארן האט ער דאס ביי די ערשטע געלעגנהייט מיטגעטיילט פאר זיינע חברים. מורי ורבותי, מיר האבן זיך דא ווידער צוזאמענגעזעצט צו שפעקולירן און אפירזוכן עצות צו קענען אויסלייזן דער גרויסער צדיק רבי אליעזר זיסיא פארטוגאל אינאיינעם מיט זיין זון פון די שרעקליכע תפיסה וואס זיי שמאכטן. ביי די פאריגע אסיפה זענען מיר געקומען צום אויספיר אז מיסטער האמערשילד, דער הויפט פון די יו-ען, וועט געוויס קענען אויספועל'ן די באפרייאונג ביי די רומענישע רעגירונג. נאר די שאלה איז געווען ווער ס'וועט קענען איבערצייגן דעם מיניסטער אז ער זאל נעמען דעם דאזיגן שריט יא יא יא, האלא האלא ר' נתנאל, איך האב פאר אייך פרישע נייעס. איך האב מיך אריינגעטון אין דעם ענין ראשי ורובו, כ'האב אויסגעפארשט און נאכגעזוכט און נאכגעגאנגען, און זיך גוט גוט נאכגעפרעגט איבער דעם גאנצן היסטאריע פון אט דעם מיסטער האמערשילד, און איך בין געוואויר געווארן אז ער האט געהאט א אידישע נאנטע חבר אין זיין יוגנט, וואס דער דער חבר זיינע איז היינט א רב אין א מאדערענע קהילה אין שוועדן. אין שוועדן? ווי אזוי וועט מען צוקומען נאך דארטן אהין? ווער איז בכלל דער רב? און ווער זאגט אז ער וועט בכלל זיין אינטערעסירט זיך אריינצומישן? איך גלויב שווער אז ער וועט וועלן אויסנוצן זיין פראטעקציע ביי די הויפט פון די יו ען וועגן עפעס א חסידישע רבי פון וועמען ער האט נאך בכלל קיינמאל נישט געהערט. ווער זאגט אז זיי קענען זיך נאך בכלל, הא? אבער אבער רבותי, מיר האבן דאך נישט קיין צווייטע ברירה, מיר ברויכן טון השתדלות ווי אזוי אונזער באגרעניצטע שכל און קליינע אויגן זעען אז דאס קען העלפן, און השם יתברך וועט אונז שוין צופירן צו די גוטע שלוחים. יא, איך האלט אז פייוויש איז גערעכט. איך האלט אויך אז מיר זאלן פרובירן זיך צו פארבינדן מיט אט דעם רעביי. און ערקלערן די געשיכטע פון וואס דא רעדט זיך. און ווער העט זיך דאס אונטערנעמען, הא? איין מינוט, וועלכע שפראך רעדט מען דארט בכלל אין שוועדן? איך גלויב אז אז ער העט פארשטיין ענגליש אויך. ווייסטו וואס רבותי, איך בין מסכים צו רעדן מיט אים. איז לאמיר בעטן השם יתברך עס זאל זיין מיט הצלחה, און דאס מאל זאלן מיר שוין טאקע דערגרייכן דעם ריכטיגן טויער וואס וועט צופירן צו זייער באפרייאונג. די עסקנים האבן זיך פארבינדן צום רב, בעטנדיג א שטימע געבעט צום רבונו של עולם ער זאל זיין גרייט זיי צו העלפן אויספירן זייער הייליגע שליחות. העלאו? יא יא, א גוטן אוונט, א גוטן אוונט. גארנישט א גוטן אוונט. וואס א גוטן אוונט די קאפ אריין? ס'איז דאך שוין יעצט עלף אזייגער אין די נאכט. אוי וויי, אנטשולדיגטס מיר, זייט מיר מוחל. הערט מיר אויס, מיר רופן פון א ווייטע לאנד, און און איך האב נישט געהאלטן חשבון אז די צייטן זענען פארשידן. מיט מיט וועמען רעד איך ביטע? וואס הייסט מיט וועמען? דו רעדסט דאך מיט די וויכטיגסטע חשוב'סטע מענטש דא אין די גאנצע הויז. אזוי? וואס הייסט דאס אז דו ביסט דער וויכטיגסטע מענטש? ווער ביסטו? וואס הייסט וואס הייסט? איך בין דער וואס הייסט דער חשוב'סטע? איך האב אלע שליסלעך, אלע שליסלעך פון איבעראל, איך קען אריינגיין ארויסגיין צושפארן אלעס. אזוי אזוי? הייסט דו ביסט דער הויפט סעקערטערי אדער דער מענעדזשער? וואס עפעס סעקערטערי מענעדזשער? איך בין דא דער קלינער, נו, דער דער וואס פיצט, דער וואס רוימט דא ביי דער רבי, איך האב דא אלע שליסעלעך, פין די פין די טישוס ווי ס'ליגט, ביז די גארביטש ארויסנעמען, איך האב דא פין די פין די צימער מיט די בעזעם מיט די שאוול מיט אלעס די בוילער רום, איך די גאנצע שליפ ווילסטו זעהן וואו מיינע שליסלעך איז ארויס די אלע שליסלעך קען איך דיר ווייזן. ס'גוט ס'גוט שוין איך פארשטיי שוין. הער מיר צו, הויעכע חשוב'ע הויעכע געשעצטע ראמער קלינער דארטן, איז אפשר מעגליך צו רעדן מיטן רב? פון ווי זאל איך וויסן? פרעג דעם רב. איר זייט מוחל, געבט מיר איבער דעם רב. איך זאל איבערגעבן דער רב? ניין ניין, ווי קען איך, דער וועגט דאך צו סאך. איי איי איי, איז אפשר מעגליך, איז דא אפשר א מעגליכקייט אדורכצוקומען צום רב? וואס הייסט עס אדורכקומען? דו ווילסט אדורכפליען די אלע דינע טעלעפאן ווייערס פון אמעריקע ביז דא אין שוועדען? נא נא נא, ס'עט נישט ארבעטן, נע ס'עט נישט גיין, ווייסטע, ווייל ווייל די טעלעפאן ווייערס איז אזוי שטארק געדרייט און געדרייט, דיין קאפ, דיין קאפ וועט אזוי שווינדלען פון דורכמאכן אזא לאנגע געדרייטע וועג, וואס איז מיט דיר? ני, טוט מיר א טובה, געב שוין איבער דעם טעלעפאן פאר דעם רב. אה, איבערגעבן, שוין זאג אזוי, לאמיך אראפלייגן דעם טעלעפאן און איבער. ניין ניין ניין, לייג נישט אראפ, לאז עס אויפן טעלעפאן, כ'דארף דאך רעדן צו אים. שוין, שוין, איין מינוט, איך רוף אים שוין, איך רוף אים, דער רב, ווי איז דער רב? איך האף אז דורך די טעלעפאן הערט מען נישט די די הארץ קלאפענישן. הלוואי הלוואי זאל ער זיין די גוטע שליח. האלא, א גוטן. א גוטן א גוטן א גוטן רב לעבן. איך רוף דא וועגן א געוואלדיגע גרויסע ענין, ס'רעדט זיך וועגן די גרויסע מצוה פון פדיון שבויים. איז אזוי, אין די רומענישע טורמע שמאכטן צוויי גאר גאר דערהויבענע אידן, קדושי עליון ממש, און און זיי ווערן דארטן ביטערליך געפייניגט, און מיר עסקנים פרובירן אלע מיטלען זיי צו קענען באפרייען. אזוי? ווער זענען אט דאס? זיי זענען א פאטער און א זון, דער ראבינער פון סקולען, ר' לייזער זיסיא פארטוגאל, מיט זיין הייליגע זון. ס'איז באמת נישט שייך ארויסצוברענגען ווי וויכטיג די דאזיגע. איין מינוט, פארטוגאל האט איר געזאגט? איר דארפט מיר נישט קומען דערציילן ווער די סקולענער רבי איז. אזוי? איר האט שוין אמאל געהערט פון דעם גרויסן צדיק? נישט נאר האב איך געהערט, נאר איך האב אים שוין אפילו געזעהן. איי, ווי ער האט מיר דענסמאל איבערגענומען מיט זיין דערהויבענע פערזענליכקייט. די עסקנים זענען געבליבן שטיין פארגאפט. זיי האבן זיך בכלל נישט געראכטן אויף אזא ענטפער. דאס איז דאך א געוואלדיגע סייעתא דשמיא! איך וועל קיינמאל נישט פארגעסן די קורצע פאר מינוט ווען איך האב געהאט די זכיה צו זען דעם גרויסן צדיק. דאס האט פאסירט אין 1954, איך מיין צו זאגן יארע תשי"ד. דער רב האט דאן צוגעמאכט די אויגן און צוריקגעפלויגן ווייט ווייט אוועק צו די שטעטעלעך פון רומעניע מיט א פאר יאר פריער ווען דער רבי איז נאך געווען אויף די פריי און פרובירט מחזק צו זיין די אידן וואו ער איז געגאנגען. מיר גייען יעצט אריינגיין אין די הויפטקוואטיר פון די קאמוניסטן פון רומעניע, וואו איינער פון די גרויסע לאנדפירער איז געזעצן אומגעדולדיג מיט א אנגעצויגענע געזיכט.